Masih teinget, warna tas masih teinget, artinya masih sekolah lah ya. Andang balen masih teinget. Nah, niki lamun dengan wah kedung tulah kangen cinta kepada para kekasih. Al mar'u liman yuhibbu muti'un. Setiap orang kepada orang yang dia cintai, maka dia akan taat bakti kepada orang yang dia cintai. Ketahuan doang niki para jamaah. Nuaiman niki sangat isin telah niki. Girang gelut batur. Girangan pokoknya araq doang tane dahang batur saq aran Nuaiman. Laguq sangat isin tetunah kangen, tecinta siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enggaq siq embau keleleq Nabi Nuaiman. Badeq ke araq ni di antara pelungguh side tiang maraq meni kan. Mun dateng nie ajaq, araq doang cerita. Mutaq keleleq tedoang isi kan. Nah, salam. Ketika mendengar pengakuan jawaban daripada Sa'ad bin Mu'az Al-Ansari dengan keadaannya seperti itu, lalu merindinglah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memegang tangan sahabat dan menciumnya. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Hadhihi yadun la tamassuhan naru abadan." Ni ruan ime-ime saq ndeq mungkin ndeq tersentuh isiq api neraka. Inilah tangan-tangan yang tidak akan pernah disentuh oleh api neraka. Jauh dari api neraka. Berkat saq pacu laloq boyaq kepeng, pacu boyaq rezeki jari sangun ibadah. Ni ruan ime saq haram ndeq tersentuh isiq api neraka. Pengandikan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حمدا لربي وخصنا بمحمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع دعوته وشرع على سنته واتباع ملته إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Dane-dane para mukarramun, para alim, para ulama, para asatid, nini mami, sanak bija, ina ama, kadang jari yang dewek titiang muliakan, hafizakumullahu jami'an. Moga-mogi pelungguh side tiang senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mudah-mudahan saq tetap terjaga ruan iman, Islam, tauhid, makrifat pelungguh side tiang. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan tetap terjaga ruan kesehatan side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dait inaq-inaq tiang mudahan dah terjaga selakian, adeq ndeq merariq malik. Amin ya rabbal alamin. Kepelek ni kena amin saja. Nggih. Inggih, sedurung tiang matur sekali tentang saq teperintah temanikang siq dane Ustaz Jumaidi, S.Pd.I. Dewek niki ragam pelungguh senamian bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Cara bersyukur inaq Amaq araq jelo cara pelungguh side tiang bersyukur. Basan ulama, pertama adalah asyukru bil lisan, tengiring bersyukur isiq ucapan lisan pelungguh side tiang paling ndeq dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Niki saq pertama. Saq kedua, asyukru bil janan, ay bil qalbi, tengiring bersyukur isiq ate angen. Artin lamun tuah iniq tao bersyukur isiq ucapan, mukaring tepetetu isiq angen ate pelungguh side tiang niki. Kendeq saq toq luah doang toq kena alhamdulillah, laguq leq dalem ndeq tenerima, ndeq tesyukur. Nah, niki harus sesuai. Ie peruniq-uniq te, ie perangen atau ie perangen, ie peruniq-uniq te. Saq ketelu ndeq sempurna dait ndeq teparan dengan bersyukur para jamaah, lamun te ndeqman bi asyukru bil arkan ay al jawarih. Tengiring bersyukur isiq tingkah laku karya pegawean pelungguh side tiang niki saq bilang jelo. Nah, lamun tuah tao laksana karya telu macem cara dengan bersyukur niki, ie saq teparan aran dengan tetu-tetu bersyukur. Lamun masih leq ucapan doang jaq ndeqman teparan aran syukur. Pelungguh side tiang mangkin niki teican rizki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq lueq, batin mako lueq, batin kacang lueq, jagung apalagi sebia luar biasa. Mu cara ndeq ngiring syukuri ndeq sekedar alhamdulillah, laguq telaksana, tekaryang ruan syukur niki, tenyatang ruan syukur niki leq dalem irup pelungguh side tiang saq bilang jelo. Berembe caran? Mana-mana 1000 due tesisihang oleq rizki pelungguh side tiang niki tipaq dengan saq butuh. Ie cara bersyukur. Nah, niki insyaallah terombok nenoq syukur niki. Namun pelungguh side tiang niki masih teicanin kesehatan, keafiatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu telaksana ruan kesehatan niki ojok barang saq solah ibadah, maraq ta pengiringan pelungguh side tiang leq kelemaq mangkin niki, maka insyaallah kesehatan niki ie terombok siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Amaq-amaq tiang, lamun tao iniq bersyukur ojok sebiniqan tan saq tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, luar biasa senina taat bakti ojok aku isiq amaq-amaq tiang, toaq-toaq tiang niki. Ape juaq entan saq tesuruq pasti matiq doang rajin ibadah. Lamun tao bersyukur, insyaallah ie side teromboqang, amaq. Side teromboqang. Saq mula sekeq, iniq teromboq jari due. Saq mula due, iniq teromboq jari telu. Saq mula telu, iniq teromboq jari empat. Ie mpoq teperlu kereng-kereng bersyukur. Laguq lamun masalah niki, para jamaah, nikmat niki araq saq sipat bentuken abstrak atau nyata, atau araq saq memang makna secara maknawi. Artin para jamaah, ndeq nape nane ndeq bersyukur, wayahan tiang, amaq tiang, toaq tiang mangkin niki bersyukur, entan saq tican sebiniqan saq solehah. Muen teromboq empat ndeq maraq niki doang kenang para jamaah. Bisa saja niki, walaupun saq tican sekeq laguq niki rasa empat. Nah, sekeq laguq rasa empat. Atau ini kadang-kadang sekeq teromboq jari empat. Nah, niki jaq mbah ken pilih siq jamaah bini. Nah, oleh karena niki para jamaah, ie cara kenyataan ruan syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, dendeq tebae abot males haturkan selawat dan salam tipaq Nabi pelungguh side tiang, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sengaq para jamaah, cara pelungguh side tiang niki cinta tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dengan banyak membaca selawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap nama baginda, setiap pasengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebut, maka pelungguh side tiang niki tetap sampaikan, haturkan selawat dan salam tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat niki para jamaah artin niki tenunas keselamatan. Ya. Angkaq meno, Ustaz, dong kenyingkan saq baca selawat, tunasang Nabi Muhammad adeq saq selamet meno. Sementara selawat niki maknan adalah memohon keselamatan. Dong kenyingkan saq baca selawat, ite ni tunasang Nabi Muhammad adeq saq selamet. Ndeq napoq Nabi Muhammad ni wah tampunang ruan dosa salaq saq lain bekeq saq yaq datengen. Mu apa makna, napa guna ndeq baca selawat tunasang keselamatan tipaq Nabi Muhammad? Jadi selawat niki para jamaah ibarat gelas saq tisiqang isiq aiq. Lah gelas niki lamun penoq, nah niki ibarat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anden tisiqang malik gelas saq wah penoq ni isiq aiq malik, maka aiq niki tentu yaq ngelek malik, tulak, membeludak aiq niki. Nah, aliran aiq niki, ie saq tulak tipaq pelungguh side tiang. Artin para jamaah, setiap pelungguh side tiang niki sampaikan selawat, tentu selawat niki sejatine tulak tipaq pelungguh side tiang niki. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ya, tekarang baca selawat. Jaq sebenar ndeq butuh Nabi selawat pelungguh side tiang niki. Pelungguh side tiang saq butuh berselawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ulama bebasa atau pengandikan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alamatu hubbillah wa rasulihi hubbu dzikrillah wa rasulihi." Tande pelungguh side tiang niki tunah kangen cinta tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulullah adalah hubbu dzikrillah wa hubbu dzikri Rasulillah, adalah lueq seneng demen tesebut pasengan Allah dengan zikir kepada Allah, dait endah tetep sering tesebut pasengan Baginda Rasulullah melalui selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie tandoq dengan cinta tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sering sebut. Ndeq binan no maraq amaq-amaq tiang laeq saq masih bajang, dah. Lamun side beberayan, pasti laeq berayan side doang side sebut aran. Ndeq mele Icuk aran berayan, sering Icuk doang. Aku jaq Icuk doang. Kediq-kediq Icuk. Ndeq wah bae sebut Sodah jaq. Icuk kanya. Tidak ada lain tanpa Icuk. Tandang Icuk bih siq afal, bendang Icuk bih ketaoq engke doang, bungus bale Icuk ketaoq engke doang beandang. Lamun dengan wah kedeng cinta kepada kekasih. Nah niki. Ngampure niki. Mangkin tanya jujur, Ustaz. Tiang masih laeq meno dah kenyingkan tesak. Pengalaman. Artine mun saq teberangen laeq ampure, Ustaz. Santri Sirajul Huda laeq. Nah, niki rahasia lagu niki kan. Laun kebaraq side tu. Artin tetu sampai mangkin masih teinget deh. Lamun dengan tunah kangen cinta kepada kekasih. Masih teinget deh. Warna tas masih teinget, adanya masih sekolah lah ya. Andang balen masih teinget deh. Nah, niki lamun dengan wah kedung tunah kangen cinta kepada para kekasih. Al mar'u liman yuhibbu muti'un. Setiap orang kepada orang yang dia cintai, maka dia akan taat bakti kepada orang yang dia cintai. Ketaon doang niki para jamaah. Nah, semenoan juaq pelungguh side tiang niki, lamun tetu tunah kangen cinta Baginda Rasulullah, maka tentu sering tesebut pasengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semenoan juaq, lamun pelungguh side tiang niki tunah kangen cinta tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu pelungguh side tiang niki seneng tesebut asma Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, seneng tetiraq zikir, seneng tiraq baca tahlil dan seterusnya. Nah, niki mangkin araq balaq-balaq telado zikir. zikir kan ila-ila maraq basen Tuan Guru Muhammad Saleh. Nah, niki. Padahal ie langan te nyata ngeruan cinta pelungguh side tiang niki tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pun saq la ilaha illallah, luar biasa niki para jamaah. Lamun nikmati, hayati ruan kalimat la ilaha illallah, emen ate angen pelungguh side tiang niki. Ya. Kadang ariq-ariq tiang saq bajang-bajang niki embe tane ini emen ate angen baca la ilaha illallah enggaq linangen gerupuk. Pengiring dengan zikir, ya. La ilaha illallah. Mudahan saq kaputan bareh niki. Memalem nelung pengiring kaum mayung jaq niki, malem nelung mitu jaq lueq wah dateng. Kaputan masalah. Ya. Mun malem pertama jaq sengaq saq biasa neteh, lamun leq kaum mayung. Mun taq sekediq, sekediq hadir. Heran dang niki. Laguq niki kanak bajang. Insyaallah saq toaq-toaq niki jaq ndeq naraq epi angen gerupuk ya niki. Laguq ndeq nia tujuan para jamaah. Sehingga napi basen ulama, "La yanfa'uka tauhidul lisan ma'a syirkil qalbi." Ndeq naraq kenan ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah laguq ate angen tesyirik peduaq neneq te dalem ate pelungguh side tiang niki. La ilaha illallah. Nane kemauq gerupuk uninangen. La ilaha illallah. Karing seberaq jaq ne bisa iman kaputan nane jaq ne. Berarti ie saq teparan aran syirik. La yanfa'uka tauhidul lisan. Ndaraq kenan saq kena ucapan la ilaha illallah ma'a syirkil qalbi, laguq pebareng te sirik di dalem angen niki para jamaah. Semenuan juaq dalem kelampan irup pelungguh side tiang niki saq bilang jelo para jamaah. Ya nyata ruan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah para jamaah sebenar leq amal pegawean pelungguh side tiang niki saq bilang jelo. Ndaraq kenan te masih zikir la ilaha illallah, la ma'buda illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah, la ma'buda illallah. Tidak ada yang pantas cocok disembah kecuali Allah. Laguq kadang-kadang bareh di luah suaan tesangka zikir, engkah neneq mau disembah. Pegawean mau disembah, kepeng mau disembah. Ya, bangket mau disembah, padahal wat taq tempoh untuk gawe ibadah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mumben tane ini saq kena tatmainnul qulub, tenang ate angen lantaran kalimat la ilaha illallah. Sementara leq dalem irup pelungguh side tiang saq bilang jelo kalimat la ilaha illallah niki ndeq tuah bae nyatayang leq dalem irup pelungguh side tiang saq bilang jelo. Araq sekedar saq la ilaha illallah doang bejari niki. La ilaha. Di maq zikir 1000 ni laguq mun ndeq tuah amalan, ndeq tuah nyatayang ejaan. Ndaraq kenang para jamaah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lelah, lelah, lelah. Delaq emah, delaq emah, engkau mayung jaq. Goteng ke emah, delaq emah, delaq emah. Dan niki. Mau apa lagi ente? Jadi, tenikmati ya para jamaah masa zikir. Ya pun lamun zikir niki basan ulama, ampure. Tu lafaz niki kenyingkat leq, apa ni teparan, leq bawaq dada bagian kiri. Ye tetep petutuq saq kalimat tauhid niki. Jadi, ane mulai la ilaha illallah. Nah, kenyingkat saq illallah niki, ye tao te, apa naran, petutuq elah lafaz niki. Sengaq ye tao posisin ate niki. Leq bawaq dada agak kirian sekediq. Ye basan ulama tasawuf niki. Niki basan. Jadi harus tehayati ye makna niki. Mun tenyatayang ye dalem irup pelungguh side tiang saq bilang jelo. Nah niki. Kembali jok saq baruq para jamaah, tande pelungguh side tiang niki cinta tipaq Allah, cinta tipaq Baginda Rasulullah, paling endeqen tesebut pasengan Deside Allah, tesebut pasengan Rasulullah, mun tenyatayang dalem irup pelungguh side tiang niki saq bilang jelo. Nah, niki caran te aplikasiang rasa cinta kita kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih mangkin niki momen masih maulid. Akhir maulid mangkin, iye wah. cara te rayaan ruan Maulid atau hari kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, bagaimana cara kita mencintai Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkin yunin teketuan, sangkaq merayaan Maulid. Apa dalil rayaan Maulid? Adik-adik saninan, katakan kepada mereka, kami merayakan Maulid Nabi sebagai wujud dari rasa cinta kami kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan cinta kami kepada Baginda Rasulullah tidak membutuhkan dalil untuk mencintai Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq perlu dalil untuk mengadakan maulid, ndeq perlu dalil untuk mencintai Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada bekeq sida ari. Ya, sabajan. Andai sida meleq, sai mun sida meleq. Araq dalil sida meleq ah. Ya? Araq sida berangen nane. Iya unin saninane, sida kena meno ya. Aku mencintaimu. Teketuan, mana dalilmu? Wan kena meno? Ya. Jangan tanyakan dalil kalau masalah perasaan. Ya. La tas'alni lima uhibbuka, bahasan ulama. Jangan sekali-kali kamu menanyakan kenapa saya mencintaimu. Jangan sekali-kali kamu menanyakan kenapa saya mencintaimu. Ya. Lianna hadzal hubbu ala ra'yi wa madhhabi. Ya, ini syair-syair Arab. Karena inilah cinta menurut pandanganku, inilah cinta menurut mazhabku. Cinta tidak butuh dalil untuk membuktikannya. Sehingga sida inaq anak-anak, lamun tekena bareh, apa bukti cinta niki? Dendeq mangkin macem-macem meleq, muni apa bukti nuni? Meleq tebuktiang doang, nggih. Lamun meleq tebuktiang, nggih. Saya butuh bukti cintamu, misalnya, nuni tekena, nggih. Apa bukti ni? Suruq gatiang sembahyang, baik, nggih. Lamun ne pacu sembahyang, iya wah bukti nek cinta ojok aku. Unin sida kena, lamun, nggih. Lamun meleq bukti. Ya. Sengaq kembeq, nggih. Lamun tuah rajin sujud, lamun tuah taat bakti ibadah, sembahyang, lamun tuah ndeq tinggalan sembahyang, iya wah nu jadi bukti cinta ojok nia. Lamun sembahyang doang bani ne tinggalan, apalagi lemaq nia bili ne keen. Lamun sembahyang doang perintah Neneq, bani ne tinggalan ne. Muni kaling manusia, aku mencintaimu ni, bareh engat dengan saq lebih inges jaq bili ne keen. Lebih-lebih manusia, perintah Neneq, mau tinggalan sembahyang niki. Nah, oleh karena itu, untuk mencintai Rasulullah, kita tidak membutuhkan dalil. Saq kedua, cara pelungguh sida tiang niki, buktian nyatanya ruan cinta pelungguh sida tiang niki tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu dengan menjalankan apa yang diperintah oleh Allah dan apa yang diperintah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laeq tuaq, lamun sida tesuruq siq berayan, sida ponggoq gabah sekintan. Mele sida laeq nggih. Pada bukasaq sih. Lamun dengan tetu tunah berayan, apapun yang tesuruq. Kawan doang, ndeq araq-aran ujan, ndeq araq-aran panas, ya, demi seseorang yang dicintai. Semenoan juaq pelungguh sida tiang niki, lamun tetu tunah kangen Baginda Rasulullah, tentu sebenar napi entan saq teperintah siq Nabi gaweq doang. Ya. Munane sekedar te ngaraqang maulid daraq kena, sekedar te beselawat daraq kena, laguq entan saq suruq jari dinikmati. "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Sembahyang kek maraq entan saq ajah kemo. Iya basen Nabi, laguq kadang-kadang ite ndeq tuah mele sembahyang. Mun mbe bukti cinta pelungguh sida tiang tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena niki, para jamaah, dendeq tepinaq sakit angen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lantaran pelungguh sida tiang niki ndeq tuah bae taat bakti tipaq Baginda Rasulullah dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq kesakitan, dendeq tepiaq sedih hati Baginda Rasulullah lantaran tingkah laku pelungguh side tiang niki saq ndeq kena. Sedih Baginda Rasulullah. Lamun wah sakit angen niki para jamaah, daraq oat. Nggih, daraq oat, susah. Andai naraq doang susah. Ya, ini tejaq apa ngedengar laguq tetep doang inget. Nah, niki. Ia pun napi basan ulama di dalam pelajaran-pelajaran balaghah, dalam syair, "Innal qulub idza tanafara wudduha." Basan ulama, "Innal qulub idza tanafara wudduha." Sesungguhnya hati ini jika hilang rasa cintanya, mislu zujajah, kasruha la yujbar, bagaikan pecahan kaca yang tidak bisa disatukan kembali. Lamun wah ate angen ni para jamaah, wah telang rasa cinta, wah telang wangkah tunah pelungguh side tiang niki, bagaikan pecahan kaca saq ndeq embau sambung malik. Gelas niki mangkin lamun tepelewas, anden teq lim, taon jaq telim barangkali, laguq masih doang araq gelatan-gelatan orang saq telim. Nah niki, lamun wah ate seda, sehingga dendeq tepinaq ate batur seda lebih-lebih hatinya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah niki. Hadirin jamaah kaum muslimin, jamaah majelis taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Laguq segera jam ngebang, Ustaz. Tiang ndeq tau-tau nyampeang saq ngoneq-ngoneq niki dah. Jam ngebang jaq luar biasa niki ya. Nggih. Berat nggih. Nggih. Jadi niki. Nggih, bener jaq. Araq jaq jari be jantan saq teperintah. Nggih. Nah, niki para jamaah, jadi pelungguh side tiang niki paling ndeq. Sebenar lamun dah laksana ruang perintah Allah, laksana ruang perintah Rasulullah, aman wah hirup niki. Ya. Aman wah hirup niki. Dan lebih-lebih kita tanamkan rasa cinta ini kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lain sopoq jelo para jamaah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serminang sopoq sahabat kenyingkal laloq nganjeng leq lawang. Ya. Demen maraq niki bebase Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tipaq sahabat saq lainan. Napi basan Baginda Nabi, "Eh, sahabat, nile dan serioq salah sopoq kekasih Allah, salah sopoq ahli surganya Allah, salah sopoq saq wajib neq tama surganya Allah Subhanahu wa taala." "Nggih, nunasang. Ya Rasulullah, saq mbeq nia?" "Termasuk dengan saq jari kekasih Allah saq wajib neq tama surga adalah dengan saq kenyingkan nganjeng leq lawang seno. Saq nuq nuah wajib nupung ahli surga. Ya, tie ruan ahli surga." Ie basan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sahabat Ibnu Umar, para jamaah, penasaran. Apa wah gawe isiq batur sahabat senian yang pun saq teparan isiq Baginda Rasulullah, nia adalah penghuni surganya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga di dalam sopoq jelo, lalo nemareq jok balen sahabat saq tekena jari penghuni surga. Jadi Ibnu Umar niki salah sopoq sahabat bepasengan Ibnu Umar, lalo nemareq ojok balen sahabat saq tecap yaq tama surga siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penasaran lalo, apa pegawean manusia ni nampuk saq sanget isiq, apa naran, tekena siq Baginda Rasulullah entan saq wajib tama surga, ahli surganya Allah Subhanahu wa taala. Mareq jaq menu, anden cara mangkin araq jam, jam 10 tures, sahabat saq tekena tama surga baruq niki, enggaq emporoq tindoq. Demen ongkat sembahyang magrib, isya, istirahat. Ya. Tures jam 12, masih pirem. Ya. Tures jam 3, masih pirem. Ndeq cara tahajud ke apa? Sahabat saq baruq niki. Inting ke doang siq Ibnu Umar, apa gawe dengan seni? Saq menu lalo unta saq tekena siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai subuh enggak tahu sembahyang niki, kenyengkan sembahyang subuh. Jari sahabat niki para jamaah ndeq naraq pegawean saq istimewa, ndeq naraq ibadah saq luar biasa, enggak endo mung gawe pegawean wajib. Sembahyang lima waktu. Terus andai neq puasa, bezakat, enggak. Selebih niki ndeq naraq pegawean-pegawean saq istimewa. Sehingga demen maraq niki heran Ibnu Umar, mung beketuan terus ojok batur saq baruq, sahabat saq baruq niki, "Eh, sahabat, meni basan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sida niki menjadi kekasih Allah dan sida niki adalah ahli syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun nunasan, napi jaq amalan sida ampoq saq teparan jari penghuni syurga siq Nabi, sementara semalam suntuk ndeq kuah tindoq siq kinte sida? Apa jaga jari pegawean, rajin tahajud, jaga rajin baca Al-Quran, laguq selama semalam suntuk, pirang doang poroq sida demen sida engkah sembahyang Isya? Nunasan, apa sebenar jadi pegawean ampoq saq tecap sebagai ahli syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Tejawab siq sahabat saq baruq, "Mele ne ketaon?" "Nggih, nunasan. Sida paraq dah, sang taun tangeq tiru." Napi sing tejawab siq sahabat niki, para jamaah? "Inni abitu wa laisa fi qalbi ghasyun aw ghillun li ahadin minal muslimin." Aku ni ndeq naraq pegawean saq luar biasa istimewa maraq batur-batur saq lainan. Laguq inni abitu, kenyingkan setiap kali engkeaq tindoq, basan batur niki para jamaah, wa laisa fi qalbi ghasyun aw ghillun. Ndeq naraq bae entang kuah yaq benci, ndeq kuah bae yaq gedek dengki ojok batur. Demeng kuah aran yaq tindoq jaq. Ande nape jaga permasalahan koneq, uwah tekena meni, uwah tekena menu. Ane mukuh yaq tindoq jaq, muk petelang selapuqan perasaan-perasaan iri dengki saq baruq, perasaan-perasaan ndeq seneng saq baruq niki. Laisa fi qalbi ghasyun aw ghillun. Ndeq araq bae saq menu saq meni dalem angen. Sehingga demeng kuah engkah sembahyang Isya, petelang kenu selapuqan muk ketindoq. Iya wah enggaq nu jari amalan. Iya basan sahabat saq baruq. Arti napi para jamaah? Sehingga ulama bebahasa, ternyata cinta ini salah satunya syarat pelungguh sida tiang niki untuk mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basan ariq-ariq tang saq SMK niki, the power of love. Kekuatan cinta. Bahasa Arabnya adalah quwwatul hubbi. Ya, bahasa Arab, saya araq pidato bahasa Arab baruq. Nggih. Lamun leq Sirajul Huda niki araq English camp, nggih. Insyaallah lemaq lamun sida mele Arabic camp jaq tu pesantren alam kau mayung tao sida berajah, nggih. Ya. Arabic camp, temiluan leq Sirajul Huda. Ndeq temele kalah siq Sirajul Huda ya dah. Nah niki. Jadi, enggaq namalan saq baruq, ndeq nuah saq iri dengki ojok manusia, ojok batur. Sahabat saq baruq sehingga dia dijuluki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai ahli surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali ojok saq baruq para jamaah, jari tandang pelungguh sida tiang niki bukti tunah kangen cinta tipaq Rasulullah. Haq kedua adalah paling endeq. Saq kedua, setelah sering menyebut nama Allah dan Rasulullah, maka kita menjalankan semua perintah Allah dan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, pacu-pacu ngaji, pacu-pacu ibadah, para jamaah. Ain jaq kenyingkan saq ngaji tengaji, begawean jaq begawean, dendeq masih begawean. Lamun wayan dengan ngaji, menu endah dendeq te ngaji lamun te wayan te begawean. Niki menurut tiang, ampure. Sehingga mohon maaf, mun bau jaq endah panitia, dendeq tepiaq acara pengajian, papah dengan saq kenyingkan utek begawean. Mengganggu kadang-kadang. Mben tane ini hadir jamaah. Piaq acara pengajian dengan kenyingkan gurek-gurek. Jam 9, laguq mangkin kan wah sesuai, wah jam 11 niki. Wah yang neneq lalo ojok bangket baruq wah selesai, wah tulak. Ni bareh jam 8, jam 9 niki. Dengan masih udek, raok leq bangket. Mun mbe entan ya iniq bau hadir. Mun taq tesindir doang langan ente saq ndeq girang ngaji, udah laguq dengan sibuk ni pegawean. Ya, para jamaah. Sehingga laeq dalam sopoq jelo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenyingkan icanin jamaah pengajian maraq pelungguh side tiang mangkin niki. Kenyingkan saq icanin jamaah pengajian niki araq dengan liwat pongkoq tambah. Nggih. Tesindir terus sahabat saq lainan. Ya. Alien, tan batur tiang ndeq girang ngaji. Mun araq pengajian ndeq nuah bae ngaji. Tejawab siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pegawean saq paling solah nenon adalah dengan saq begawean isiq imam mesaq. Nah, niki jawaban Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi kenan para jamaah? Bisa jadi dengan saq liwat lalo begawean baruq enon kenyingkan amalan ilmu ketimbang pelungguh side tiang saq kenyingkan teberajah ilmu. Kan mangkin niki pelungguh side tiang kenyingkan teberajah ilmu, mbe entan saq ibadah tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan-jangan dengan saq lalo nambah baruq enon kenyingkan amalan ilmu. Berarti nie wah taq juluan amalan ketimbang pelungguh side tiang niki saq masih ngaji maraq pengiringan pelungguh side tiang mangkin niki. Ya. Mbe kenan ibadah? Kan tesuruq dalam Al-Qur'an, adeq saq boyaq ruan rizkinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entan te saq boyaq rizki Neneq ni termasuk ibadah endah. Lamun teniatan. Nah, niat ibadah masih nu. Kenyingkan gawe ibadah, kenyingkan laksana ruan unin ajian. Ite kan baruq tengaji. Ndeq teman laksana pengajian senu. Nah, niki. Hanya ndeq teq bela dengan saq lalo anu, enjaq niki nggih begawean. Artin para jamaah, silaq tengaji-ngaji. Lamun araq waktu, lamun ndeq araq waktu niki sibuk lalo timbang neq geseng mareh makur, jaq aran ie ben juluq. Maraq likong mayung, biang dengan julat likong mayung, nah, tok tubi. Nggih. Napi aran kandang manuk niki? Laila jam 12 niki. Iya, tok jam 12 ubian, iya, tok julat. Kebakaran, dan saubian. Nah, kendeq saq maraq niki. Nah, mu saq mulai jadi sangun ibadah. Mu burung temau sangun ibadah. Lantaran siq tengaji-ngaji lonto, ampure niki. Ngaji niki sanget isiq penting para jamaah. Laguq lamun ndeq ngaji-ngaji lonto, ndaraq langan ndeq boyaq rizkinya Allah jaqan. Sang lapah tejaga lah. Panas tiang tejaga nggih. Ndaraq ji modal ndeq ngaji. Ndaraq ji modal ndeq nelon bareh tok pengajian. Sehingga laeq para jamaah, satu-satunya niki, di dalam sopoq kesempatan tiang cerita malik niki, ya. Di dalam sopoq kesempatan niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpapasan, bedait bekeq sopoq sahabat saq bepasengan Sa'ad bin Mu'az Al-Ansari. Ie pasengan sahabat niki. Dewe mecunduk bedait Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sahabat niki, mu besalaman. Cara pelungguh side tiang niki, "Assalamualaikum," besalaman. Ya. Demen wah demak keiman siq Nabi, sahabat niki mulai nidap iman sahabat niki. Kasar-kasar, mu demen wah serminah siq Nabi, ternyata iman sahabat niki, ie melepuh, ie beletung, ie loek apa loek, segala loek. Nah, beletung, ha, ni araq lokap-lokap sekediq kasar, ande ndeq siarah, main batu kurang lebih, ngono lah. Mu ie saq aseq laloq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serminang sopoq sahabat saq menu laloq ruan iman. Mu ie saq ketuan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muaz, ma hadha alladhi iktasabat yadaka?" Eh Muaz, ape jaq wah gawe yaq mpoq meni laloq ruan iman? Wah kembeq yaq mpoq meni laloq kekasar iman? Sangkaq meni laloq ruan beletung iman? Ndeq basen pelungguh side tiang saq girang anu batur, meni mide batu iman. Laguq ndeq nuah base niki Nabi jaq. Nggih. Ya sahabat, nunasang, wah kembeq jaq mpoq meni laloq ruan iman? Tejawab terus siq sahabat, "Ya Rasulullah, ampure. Ie wah ruan keadaan tiang niki. Yaq mpoq meni ruan iman dang beletung, yaq mpoq meni ruan iman dang lukeq, yaq mpoq meni ruan iman dang melepuh. Sengaq enggaq jari pegawean dang tiang lalo angkat tambah, lalo anu, apa naran, boyaq batu, amer batu, nggih. Lalo amer batu, lalo nambah, enggak menjadi pegawean. Iya, Ustaz. Aran meneq si iman Ustaz Jumaili jaq sanget siq nalus beliau jaq. Kurang lebih meni. Iya wah aran pegawean tang Rasulullah, iya pun sampai meni ruan keadaan iman tiang. Satu-satunya sahabat yang dicium tangannya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada lain adalah sahabat Sa'ad bin Mu'az Al-Ansari. Tidak ada satupun seorang sahabat yang pernah dicium tangannya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika mendengar pengakuan jawaban daripada Sa'ad bin Mu'az Al-Ansari dengan keadaannya seperti itu, lalu merindinglah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memegang tangan sahabat dan menciumnya. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Hadhihi yadun la tamassuhan naru abadan." Ni ruan ime-ime saq ndeq mungkin ndeq tersentuh isiq api neraka. Inilah tangan-tangan yang tidak akan pernah disentuh oleh api neraka. Jauh dari api neraka. Berkat saq pacu lalo boyaq kepeng, pacu boyaq rezeki jari sangun ibadah. Ni ruan ime saq haram ndeq tersentuh isiq api neraka. Pengandikan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq tergantung niat para jamaah. Iya pun silaq selapuq ruan pegawean lamun bau jaq teniatan. Lalo pegawean niat, lalo ngaji sekolah niat, ngaji dah niat. Mangkin tengaji laguq niat jaq enggak niat, ah, ndeq semen ndeq ngaji. Ite doang ni ndeq wah penggitan. Berarti niat anu, ndeq murni niat ngaji. Sama masih maraq niki para jamaah. Iya, pun tergantung ni niat. Oleh hal niki para jamaah silaq tejariang selapuq karya pelungguh side tiang niki untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, noh, iya, pun di dalam ayat Jumat niki napi pengandikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah, fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'." Eh, dengan-dengan saq beriman, idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah, lamun ewah tempoh gawe ibadah sembahyang Jumat, fas'au ila dzikrillah, aruan tane lalo bejumat, aruan tane sembahyang, wa dzarul bai', menul tane berusaha. Pengandikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq araq sambungan ayat niki para jamaah. "Fa idza qudiyatis shalat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Aneh lamun ewangkah gawe ibadah, lamun ewangkah sembahyang, fantashiru fil ardi, boyaq rezeki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq jelok doang, dendeq zikir, tahajud. Bentan ndeq mauq rezeki mumpara ndeq demen ndeq berdoa langsung ndeq pluk uni neto nen 10 juta ndeq julun ta. Nah, niki jaq, yang paling penting maraq bahasan Roma ya. Usaha dan doa, doa dan usaha. Nah, niki penting para jamaah. Harus dua hal niki terlaksana. Laguq para jamaah, dendeq embah, he, pegawean niki lalaiang pelungguh side tiang niki untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah. Dendeq jariang harta benda, dendeq jariang bije jaring pelungguh side tiang niki, ie side sibuk sehingga lupa untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ie pun penting imbang dunia akhirat. Nah, niki saq penting. Kan nggak tahu jadi doa toleq lain. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya, laguq lain tujuan, dasanah kenan meleq siq Roy jaq nu. Niki murid tiang niki, leq Tubi, nggih, Roy. Ya. Ya, kebahagiaan bersama dasanah kenan. Di dunia, dekat di akhirat lemaq. Ya, kenan dunia aja tujuan, nggih. Ahmad Roy. Jadi, para jamaah, kembali untuk saq baruq, iya wah cara kecinta tipaq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat, jadi Rasulullah niki sebenar ndeq jauq beda maraq pelungguh side tiang niki cara kelampan irup. Cuma beliau manusia biasa, tapi bukan manusia pada biasanya. Anden wayah bejorak, bejorak masih Nabi, para jamaah. Ndeq saq ie kaku maraq bayangan pelungguh side tiang, saget tasbih doang jauq Nabi, bejubah doang misalnya. Ndeq maraq niki. Jari Nabi niki, para jamaah, ndeq bina masih maraq pelungguh side tiang cara bekelampan irup, dalam artian wayah ibadah-ibadah, begawean-begawean, ini saq pelagaq lekong belah napi aran niki bejorak. Maraq niki masih Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga andenen empoh sahabat siq Nabi, misal cara Nabi bejorak niki, ya. Ya Zul Udunain. Nah, iye basen Nabi. Anden empoh sopoq sahabat, "Ya sahibi," atau "Ya Zal Udunain." Eh, batur, kamu saq bedoe dua loang irung. Nah, iye basen Nabi. Kamu ni saq bedoe dua loang irung ni. Mikir sahabat. Dua loang irung kunin. Nane sadar entan bedoe dua loang irung. Artinen, iye wah caran bejorak Nabi. Sehingga laeq araq dengan-dengan toaq niki, para jamaah, dengan toaq-toaq gati niki nunasang tipaq Baginda Rasulullah, ngusul tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, tunas gamaq, ya Rasulullah, side doang tang adeq saq bau tame surga." Iye basen dengan toaq saq baruq. Napi unin jawab siq Nabi, "Innal ajuz la tadkhuluhal jannah." Eh, toaq-toaq maraq side ndeq tame surga, iye basen Nabi. Mun nangis saq toaq baruq. Segerah ke ndeq tame surga, laring saq toaq mun ndeq tame surga. Iye tejawab malik siq Nabi, "Tetu ndeq tame surga lamun toaq-toaq maraq side, laguq lamun solah pegawean side lemaq, tetulakang oleq jok dara, apa naran, maraq ruan side saq dara laeq, lain side tulakang lemaq." Iye tame surga dengan dara-dara umur-umuran ariq-ariq tiang niki, kurang lebih, nah, niki. Iye saq tame surga, lamun toaq-toaq jaq memang tetu ndeq tame surga. Artin, para jamaah, iye caran Baginda Rasulullah saq jorak sahabat, jorak umat niki. Pade sebenarne pelungguh side tiang niki, ya. Sehingga laeq araq sahabat bepasengan Nuaiman. Ya, barangkali wah tiang sampeang niki. Nuaiman niki manusie telah. Bahasa kaum Wayung jaq telah. Bahasa Bronggo jaq tele. Ya. Enggaq doang jaq tekesah niki mun Bronggo untung bile jaq mun taq saq dengan beli nasi niki apa aran? Beli nasi. Kepu tenten. Mun kaum Wayung jaq enggaq doang sih. Lupaq taq cerita niki. Kepu tenten, beli nasi kaput. Apa naran beli nasi mo? Sudah kelorete ini. Ndeq, kepu tenten. Nah. Araq sahabat bepasengan Nuaiman. Nuaiman niki sangat isin telah niki. Girang gelut batur. Girangen, pokokne araq doang tane dahang batur saq aran Nuaiman. Laguq sangat isiqn tetunah kangen, tecinta siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enggaq siq bau keleleq Nabi Nuaiman. Badeq ke araq di antara pelungguh side tiang maraq meni kan. Mun dateng nie ajaq, araq doang cerita. Mun taq keleleq tedoang isiq. Nah, meno masih sahabat, araq bepasengan Nuaiman. Lamun dateng Nuaiman, jaq senyum doang Nabi. Bahagia. Andai nyingkah susah Nabi, mun dateng Nuaiman, jaq engkah susah. Nah, niki. Laguq tadah gedokan sekediq saq aran Nuaiman. Laguq sanget siq tunah siq Nabi. Sehingga laeq saq aran Nuaiman niki, para jamaah, uwah lampaq di sopoq taoq, mo bedait bekeq dengan buta, saq aran Nuaiman. Bedait jaq bekeq dengan buta niki, mo dengan buta niki melet laloq leq aiq. Basa kaum Mayung jaq melen nai. Mo beketuan, bedait bekeq Nuaiman saq buta niki. Eh, Pak, melet laloq ke nai, ni kan? Melet laloq ke leq aiq, ni. Mo mbe toq WC, mbe toq jeding isiq. Oh, melen side leq aiq, unin Nuaiman. Aran jaq telah Nuaiman. Enteh. Side turut ko, side tegen, karena jaq buta dengan trenden terus. Demen trenden meno mo tejauq siq Nuaiman toq masjid. Masjidnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mo demen dateng masjid Rasulullah, mun suruq nai toq jelok masjid. Siq Nuaiman. Mau masjid cara laeq ndeq maraq niki. Mun laeq dengan sekedar teken-teken, mun tatep isiq pelepah daun kurma. Ande mangkin misalne te sekedar tatep siq kelansah. Nggih. Iya cara masjid Nabi laeq, araq jaq ndeqman modern. Namun terus sudah apa? Tiang lanjutan, ya. Mudeme nuah dateng masjid, ya isiq Nuaiman, aneh, ata nuah aneh, tak nyengking ya isiq. Mun toko terus, ente tao, tetu ndeq WC ni, tetu lah. Girangin ini sadu isiq Nuaiman. Ata nuah aneh, tak toko nyengking. Ndaraq dengan ni waktu gitaang ku isiq Nuaiman. Mu sahabat kenyingkan sembahyang berjamaah leq muri. Mun ie toq julu tao nyingkan aing. Saq aran saq buta baruq nu. Mai Wahidah pertengahan. Bau side bayangan. Ite nyingkan sembahyang mu araq dengan buka kereng gelton ton negeh. Mumben dan de ini tao sembahyang. Ya. Mu saq aran jamaah niki, para sahabat nyingkan sembahyang niki, juru mati mele aru salam wah. Nempuk dengan saq kenyingkan nai to jelok masjid. Bareh jaq unin sahabat kejanjian dengan setia sangkaq leq bani laloq nai leq masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudeme nu, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Mun langsung goyone wah zikir. Langsung tempuk siq sahabat. Mudeme neq tempuk niki para jamaah, mun teseriuk ternyata ie buta dengan anu. Burung terus tempuk. Akhir burung sini. Sai suruq mau nai te nu. Aneh, kembeq nu. Ndeq ketaoq nai te nu. Sai suruq nu. Nunasang apa aja tao nai ni. Sangkaq bani laloq no nai te. Ni masjidnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ite doang sekedar ndeq nganjeng, ndeq keruanan tante ndeq bani. Buka mu sangkaq nai no te bani laloq unin kena. Mun ngijik terus saq baruq buta niki para jamaah, ampure doang unin. Baruq sai enta baraq ketaon aran. Mun iraq kojo kete ie tao WC unin baraq ke. Mun maiq ben idap kenai leq te, ndeq ketaon dengan sembahyang endah leq muri unin. Ngintek sahabat. Sai ngepeng pegawean. Laguq sekeq jaq sahabat, enggaq muni. Aru ndeq naraq lain wah ni jaq Nuaiman wah ngepeng pegawean ni jaq ndaraq lain pokok. Ni doang paling telan leq gubuk seni. Mun lalo teboyaq Nuaiman. Macem nen teboyaq. Ngoneq-ngoneq kenyingkan nengkile nyeke tedai. Muceni. Wah ndaq ketaon ediq tentang dia. Teboyaq, cengiq saq aran Nuaiman. Ni selon doang. Hai Nuaiman, pasti kamu anu. Apa aja? Sangkaq suruq dengan nai toq jelok Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembeq nuni. Yang sangkaq nonton. Kembeq sangkaq, rani saq suruq ini. Terganggu nih menu. Terganggu dan noh kenyingkan sembahyang ini. Mbe tande sembahyang ini usuk di julun dengan kenyingkan negeh. Mau terjawab terus si Nuaiman. Lamun masih terganggu isiq manusia, kenyingkan saq sembahyang, lamun masih ndeq iniq husuk lantaran araq manusia leq julune, berarti ndeqman ketaon ten dengan sembahyang. Unin Nuaiman. Oh. Galak tu. Lamun masih terganggu isiq makhluk, berarti ndeqman tao hadirang neneq di dalam angen, kenyingkan ie sujud sembah di side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulang ekek sembahyang. Unin Nuaiman. Gaya. Tedoq jam para sahabat niki. Mu ndeq ketaon leq base sahabat ni, burung tempuk Nuaiman. Aru menyos pelai terus Nuaiman. Nah, arti para jamaah, yang pun tetunah kangen Nuaiman niki memang sifat memang maraq menu mu. Apa naran, leq dalem ibadah jaq tetep maraq pelungguh side tiang niki. Anu tetu doang masih uni. Nah, kadang-kadang kita kenyengkan sembahyang di masjid doang, ini temede paribasa kanak, rarin bejoraq. Rarin saq tegampung niki. Dedeq pengen tambah dia. Kanak tian, dedeq ini husuq sembahyang ni. Berarti pada bagi saq baruq. Ya, pada wah nu. Sengaq Nabi, para jamaah, biasa niki Hasan Husain, bayi nasi Nabi niki, andai sujud biasa niki teliteq kan. Mun taq, apa naran, tesungki. Kenyengkan saq sujud Nabi mun taq taiken doang Hasan Husain leq toaq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andai nanu bareh mun taq tumbaq nentan. Nah, niki ie caran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pituq ajah pelungguh side tiang niki, sengaq lamun teq balaq kanak taek masjid, engkah lemaq ojok masjid. Masih juaq turit terbes doang kulit dah. Deq taek kulit begeruk bareh. Nah, niki. Hadirin jamaah kaum muslimin, jamaah majelis taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebagai penutup. Nah, niki alhamdulillah sampai jam ngebang jadi niki. Biasa tiang nggak seberat ngaji dan terakhir para jamaah, sebenar entan saq rayaan Maulid Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki sejatin adalah ya terayaan Maulid pelungguh side tiang. Entan saq peringati kelahiran Nabi sebenar niki teperingati kelahiran pelungguh side tiang. Sengaq kembeq para jamaah, sebab musabab araq Nabi niki, ie dasar pelungguh side tiang niki araq. Araq Nabi niki ie mpoq tearaq ite. Kejarian Nabi niki sebenar ie mpoq tejariang pelungguh side tiang. Andai ndeq araq Nabi, ndeq mungkin araq niki. Sebab Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ie mpoq untuk ngandika Deside Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak." Andai ndeq karena kamu Muhammad, ndeq keq jariang saq aran Rowi senu. Nah, kira-kira niki lah, ya, Rowi. Andai ndeq karena kamu Muhammad, ndeq keq jariang gumi paer manusia makhluk saq araq di bawon dunia maupun alam semesta ni. Cuman karena cinta aku ojok kamu Muhammad, ie mpoq kejarian. Sehingga kejarian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah kejarian pelungguh side tiang niki. Sehingga Nabi basan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ana minallah wal mu'minuna minni." Ie basan Nabi. Aku ni basan Nabi, asal kaku adalah Allah. Ie basan Nabi, "Wal mu'minuna minni," sementara orang-orang mukmin pelungguh side tiang niki berasal oleh aku. Ie manik pengandikan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun teq runut niki para jamaah, Nabi Muhammad niki asalnya Allah dan pelungguh side tiang niki asalnya adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anden daleman sekediq, ie mpoq saq pertama kali laeq teciptaan adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur Muhammad niki berasal dari Allah Subhanahu wa taala dan kejarian pelungguh side tiang niki berasal dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ite berasal oleh Nur Muhammad, Nur Muhammad berasal dari Nurullah, adalah cahaya Allah Subhanahu wa taala. Artin para jamaah, pelungguh side tiang niki berasal oleh Neneq, insyaallah lemaq tulak ojok Neneq. Ya. Sehingga para jamaah ampure, peragayang pelungguh side tiang niki araq due. Due budin tawaq. Araq awak kasar, araq awak halus. Nah, niki awak kasar ni teparan. Mbe oleq teciptaang awak kasar niki? Tanaq. Tanaq oleq teciptaang awak kasar niki, para jamaah. Ie pun saq bermakna, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Tanaq ni laeq asal kejadian pelungguh side tiang. Mu ie langan te tulak, ie langan te tebangkitang lemaq malik. Dasar tanaq. Sehingga lamun tuah ninggal dunia para jamaah, awak saq kasar niki jaq tulak ojok tanaq. Tulak ojok ulet, tulak ojok ulah limpan. Ie leq tulak. Jadi berembe-rembe kesolah side nane ari-ari inges. Side jari tanaq doang. Berembe-rembe ke glowing side nane. Glowing aran. Cara nane glowing munin. Kalah-kalah. minyak jeleng untuk muan nane dengan nine nane, siq glowing. Dan anden teriq belincek kedesor. Benulah. Jari, dimaq meni ruan keadaan pelungguh side tiang. Lamun tendeq imbangi siq pesolah dalem niki para jamaah, enggak doh ndeq tulak saq baruq niki. Asal tanaq awak kasar niki, make tulak ojok tanaq. Laguq awak halus para jamaah, ruh pelungguh side tiang niki, karena asalnya dulu adalah dari Nur Muhammad, Nur Muhammad niki asalnya adalah dari Nurullah, maka pelungguh side tiang niki saq mule asal Neneq, maka tulak ojok Neneq. Ie toq bekadu saq kena, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Lamun awak halus pelungguh side tiang niki, ruh pelungguh side tiang niki jaq asal Neneq, ie saq tulak ojok Neneq. Laguq lamun ndeq tao tulak ojok Neneq, berarti ie saq kepunsaq. Kembeq napi kepunsaq? Sengaq laeq ndeq ketaon jalan. Mun dengan jok beso, mun ndeq ketaon jalan, kepunsaq. Pelungguh side tiang niki lamun ndeq taon jalan tipaq Neneq, sampe jok Neneq, maka kepunsaq telemaq. Ie pun ndeq terimaq ruh te pelungguh side tiang niki. Sengaq kembeq, otak kepunsaq. Mbe kena kepunsaq? Ndeq girang sembahyang, ndeq girang gawe ibadah. Kepunsaq tenoh lemaq para jamaah. Mun mbe entan adeq saq ndeq kepunsaq, tentu harus tebeketuan ojok dengan saq ketaon. Tiang ndeq tang ketaon aran beson, Ustaz Jumaili doang ketaon aran beson. Pasti Ustaz Jumaili lendang beketuan. Sebenarnya pelungguh side tiang niki, mbe jalan te sampe ojok Neneq, tentu te beketuan ojok dengan saq kenal Neneq, para alim, para ulama, para ustaz, para tuan guru, ie lain te beketuan, ie lain te ngaji, adeq saq ketaon jalan te uleq, mun ndeq ntaq kepunsaq lemaq. Nah niki, sehingga para jamaah, silaq adeq saq awak kasar te niki tulak ojok tanaq, mo awak halus niki adeq saq tulak endah ojok hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq meno keglowing muan side ari, ie keglowingan akhlak. Dendeq muan te doang glowing. Ie pun ape unin doa becermin anu? Araq ape ni? Allahumma hassin khalqi kama hassanta khuluqi. Ya Allah, kaji nunas maraq entan side saq pesolah muan, pesolah ragan, maraq entan side saq peglowing muan. Kira-kira meno? Ie gamaq entan side pesolah akhlak. Nah, niki makna napi? Adeq saq solah luah dalem. Wallahu a'lam bissawab. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وصل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا المصطفى مولانا محمد. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا أمورا إلا يسرته، ولا ذنوبا إلا غفرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. لنا ولكم الفاتحة. المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله.